Очамчыра ақалақь ахаҿра есааира аҽаԥсахуеит, иалагало аҿыцрақәа маҷым. Амшын аԥшаҳәаҿы аусурақәа ииасыз ашықәсаан ирылагахьан. Усҟан ауп апальмақәа анеиҭырҳаз, алашарбагатә шьаҟақәа анадырсыз, иқәырҵеит ақаҭран. Уажәы ашьаҟа ауаа рзы рымҩахәасҭаҿы ахаҳә ҟьаԥс ашьҭаҵара актәи ахәҭа хдыркәшеит. Ахаҳә ҟьаԥс шьҭаҵоуп амшын ԥшаҳәаҿ аныҟәарҭа иахьалагонтәи Аконституциа шҭаҟынӡа, зынӡа 1200 метра. Иаанханы иҟоуп километрки бжаки. Иааидкыланы ашьаҟа мҩатә хаҳә ҟьаԥс ықәырҵоит ҩ-километрки бжаки инарыцны. Иара убасгьы иааиуа амшқәа рзы Очамчыра иазгәаҭоуп аспорт ҽазыҟаҵаратә ҭыԥқәа раартра. Ҩба спортплощадка мшаԥымзаз ҳалагеит. Иахьа иара ҵаа нас иқәҵатәу арезина ҳазыԥшуп, убри анааилак иаақәҵаны, нас ауаа ааиртә абри аҭагылазаашьа ҳҵап ҳәа ҳгәы иаанагоит, мчыбжьык, 10 мыш аамҭа ҳҵәагаргьы. Ус ауааԥсыра нас имҩахыҵуеит, аиеи, нас ариза ҩба шықәса ҵит, нас ариза спортплощадка ара иааӡамызт. Ҩба площадка нас 3000 квадратный метр ыҟоуп. Убри зегьы ахьышьҭаҵоуп. Ԥарала, араион ԥарала 5 миллионк инареиҳаны ԥара ахҭынҵан. Ихыркәшоуп, аусқәа зегь хыркәшоуп. Черноморская жемчужина захьӡу агостиница, иаадыртыз агостиница ҿыц убранӡа ашьҭаҵара ҳгәы иҭоуп. 6600 квадратный метр ыҟоуп. Иара амаҭәахә аматериал дара рыхьӡала иҳарҭап ҳәа убыс ҳаицәажәан ҳауп. Егьи нас аусқәа зегьы имҩаԥгатәу ашьҭаҵара, ашьҭыхра, аматериал, егьи иахәҭоу зегьы уи нас араион абиуџьет аҟынтәи иҳарҭароуп. Аспорттә дәы ахарџьынҵа 1 100 000 мааҭ ыҟоуп. Урҭ аҭыԥантәи абиуџьет иалгахоит. Очамчыра араион ахадара гәҭакыс ирымоуп амшын ԥшаҳәаҿы х-скульптурак рықәыргылара. Дара аартхоит ақалақь амш аҽны ԥхынгәы 15 рзы. Иара убас аусурақәа ирҿуп Гәылрыԥшь араион Агәыӡера аҳабла азааигәара иҟоу аӡиас маҷ арыцқьаразы. Арҭ аҭыԥқәа рҟны инхо аҳәара ҟарҵеит араион ахадара рышҟа ацхырааразы. Аӡхыҵраан дара рынхамҩа аԥхасҭа аҭан. Иҳәатәуп аӡиас маҷ Ԥырнауҭ арыцқьаразы ԥшьышықәса раԥхьа аусурақәа шеиҿкааз. Уажәы уи аӡыршьҭра ҩаԥхьа аиҭарыцқьаразы ареспубликатә биуџьет аҟнытә иазоужьуп 3 миллион мааҭ. Изҿу арыцқьаратә усурақәа хдыркәшараны иҟоуп иаарласны. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Лаура Қаԥшьԥҳа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.